Međunarodni sustav mjernih jedinica. Kineski jezik. 国际单位制. 汉语. Sekunda. 秒. Minuta. 分钟. Sat. 小时. Dan. 日. Tjedan. 星期. Mjesec. 月. Godina. 年. Desetljeće. 年代. Stoljeće. 世纪. Tisućljeće. 千纪. Milimetar. 毫米. Centimetar. 厘米. Metar. 米. Kilometar. 公里. Četvorni metar. 平方米. Gram. 克. Kilogram. 千克. Tona. 公吨. Litra. 公升. Hektar. 公顷. Decibel. 分贝. Hertz. 赫兹. Caloria. 卡路里. Joule. 焦耳. Volt. 福特. Ampere. 安培. Watt. 瓦特. Celsius. 摄氏温标. Kelvin. 开尔文. Stupanj. 度. Mol. More. Candela. 坎德拉. Ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal. 不要忘记订阅我们的频道.